راكم راكم تشوفوا الى انت تشوف لي دوسي معرمين في الاداره فيما يخص الكالبي ولا الى تشوف لي زانفستيسور كاين، الى تشوف كاين غير واحد بسم الله اللي راه بادي تشوف لي طون دو طرافو. والمشكل توجور لاميناجمون كيما تكلمنا عليه داكور. جو سي با كي راكم باغيين نفافوريزو لو برودوي ناسيونال. رانا نقولوا باللي صاي نحبسوا لامبورطاسيون، اون فو كريي دي زومبلوا، رانا باغيين نحبسوا هذه الحرقه. الناس راهي تحرق راهي تموت في البحر. يا عباد الله، رئيس الجمهوريه راه دار لكم هنايا اون زون، كملوا نعطوا هذه الرساله للمدراء تاع مستغانم اللي راهم متكلفين بهذه لا زون. كملوا لنا، خلوا الناس تخدم. Alors, nous sommes une unité, c'est une unité qui s'installe dans le cadre de la vocation de la wilaya de Mostaganem, à savoir que Mostaganem est une ville à vocation agricole, et ce projet justement s'insère dans le cadre de cette vocation. C'est une unité de transformation de la pomme de terre et de production de chips nature. C'est un projet que malgré toutes les difficultés et les contraintes qu'il y a, nous avons réalisé, et la seule entreprise qui a réalisé une partie de ce projet à hauteur de 50%, c'est la seule. Les autres projets, personne n'a commencé les travaux ici. Pourquoi? Parce que la zone Hedi, finalement, connaît des difficultés et des contraintes extraordinaires. Premièrement, l'accès, il n'y a pas d'accès. C'est difficile d'accéder à cette zone. Quand un مشروع تاع طريق qui est prévu jusqu'à présent et ما ندير والو باش نجيبوا حتى حنا الماتيريال تاعنا وباش نجيبوا صوالحنا، يعني علقنا نكرو دي تراكتور ونكرو ديك، ça devient vraiment difficile d'accéder ici. On ne comprend pas pourquoi. هذه الأولى. الزوجة يعني nous avons pu obtenir la notification du fonds de garantie avec une couverture à hauteur de 60%, mais malheureusement au niveau de la banque, notamment la BADR de Mostaganem, le dossier TANA connaît des lenteurs qu'on n'arrive pas à expliquer. On voudrait comprendre pourquoi la lenteur de ces procédures. On voudrait comprendre pourquoi. On invite les autorités locales, premièrement de venir et de voir cette zone et les difficultés, les contraintes notamment en matière d'accès. Deuxièmement, nous invitons toutes les personnes, ceux qui sont dans le processus HADA, de nous faciliter notamment les procédures au niveau de la banque. في المنطقة هذه المشكل ماشي راني الوحيد، أنا ما عنديش مشكل راني وحيد، أنا ما عنديش الإشكال لازم يديروا الميناجمون تاع لا زون هذه. راني إلا ما جاوش أنا مع لي زانفستيسور الآخرين ماشي مشكل تاعي، حنا المشكل تاعنا سي لاكسي وين نحطوا الماتيريال تاعنا كيفاش ندخلوا كيفاش نخدموا، هذا هو المشكل تاعي الوحيد. ما كاش ما كاش لاكسي، ما كان. شوف انا البين ما عندش كيفاش تدخل ما با. وكيفاش كتجيب الماتيريال تاعك؟ رانا نكرو دي تراكتور باش ندخلوا، سينو ما تخدمش، ما نقدموش في المشروع هذا. سي امبوسيبل باش تدخل في طريق ارجيل كيما هكذا، سي امبوسيبل.
ça devient inaccessible. كاين مساكن الناس تردموا بداو تردموا كاع كيما بداو في الصعيد بداو في موت عمار ولا هما بداو ديجا في نوفمبر بداو فونداسيون تاعها في نوفمبر وجاي يحطوا مستوى كاع ماشي نورمالمون لازم يمشيو طريق الشتاء وما عطاهم البروجي هذا في اكتوبر ما عطاكوش يدخلوا ما تفهموا لازم يبداوها بالطريق Alors, octobre, novembre, Neuf décembre, mois janvier, عندها février, mars. 5 mois écoulés. Près de 4 mois. Alors, mars, alors, on a avril. Et de réaliser ce projet راهي باينه. Maintenant reste du côté des autorités ماذا بينا يديروا اللي عليهم.